Alemekezeke Mulungu wakumwamba chifukwa cha msonkhano mmene tikulowa tsiku lachiwiri kusonkhana kwathu. Ngakhale lili tsiku lachiwiri la kusonkhana kwathu, koma maola akummawaku nali kuti kukutiyera mu tsiku la sabata. Sabatayo tinayiyamba dzulo, kotero kuti mpaka kufika nthawi ino tili maola amenewa a sabata. Chifukwa cha ichi mpingo wa Mulungu, kwa inu nonse amene mwafika kuchokera kumachalichi, amene mumasunga sabata pa tsiku la lero, komanso amene simusunga sabata, inonso anthu opemphera amene mwasonkhana nafe kanthawi kameneka, tikulandireni nonse mu dzina la Yesu Khristu kuti amen. Amen. Titakulandirani inu mu tsiku limeneli pakupembedza uku, tilinso ndi anthu amaudindo. Tili muno ndi mmudzi muli woyang'anira. Tikuyenera kupereka ulemonso kwa amenewo kuti Mulungu akudalitseni nyakwawa, kuti simunachiyese chinthu cha nsanje kuletsa mapemphero, kuti tayima pano sipakachisi omangidwa ndi manja ndi mmudzi, mmene ulamuliro uli m'manja mwanu wakulola kapena kukana. Zikomo kuti mwalola kuti msonkhano uchitikire pano, mapempheronso achitikirepo mpano. Tiyamike nsoni kuti mwalola nthawi yanu kukhala nafe. Ife sitikuchiyesa chaching'ono. Mawu a Mulungu amatitsimikizira kulemekeza amaudindo ndi m'mipando. Chotero ulemu upite kwa inu. Mulungu akudalitseni kwambiri fana wanu. Tasangalala kuti kulola kwanu kwapangisa tonsefe kusonkhana mmene tasonkhanira namu. Pamalo pano tili kwa anthu ambiri. Kadakhala kamuzu akanati people limene ikuoneka pamalopa. Mulungu akudalitseni kwambiri. Ana Mulungu tiyenera kukhala ozindikira bwino chifuniro chake cha Mulungu mulendo wathu umene tikuyenda tsiku ndi tsiku kusendera kuzipata za kwathu, chifukwa nthawi yakukhala kwathu sikulingana ndi masiku amene tidanyamukira ulendo. Zochitika za dziko lapansi zikutionetsa kutha kwa nthawi imene tikukhala. Wodala munthu amene munyengo inoyo akhoza kuyamba kusakasaka Mulungu wakumwamba. Maufumu amene tikuyendamo lero ndi maufumu amene m'bale wina dzina lake Daniel adawafotokozera chapakalepo, koma iye anali kufotokoza ngati ulosi mu chapter number 2 cha buku lake la Danieleyo. Anali kutipatsa ngati chithunzithunzi chimene amatipatsa ife. Akuchifotokozera kuyambira pa verse lake la number 44 mu Daniel chapter number 2. M'buku limeneli amene mwapeza
ngati chichewa chimveke bwino chowerengedwa ndine akuti ndipo m'masiku a mafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzawonongeka ku nthawi zonse, ndi ulamuliro wake sudzayisiyidwira mtundu wina wa munthu, koma adzaphwanya ndi kutha maufumu awo onse. Wolemba buku limeneli akungotipasa chithunzithunzi cha nyengo zimene tikukhala. Iyeyo akunena kuti m'masiku a mafumu aja, mkuluyi akuoneka ngati anali ndi chowunikira cha mzimu namafotokoza kusonkhana kwa mafumu a dziko lapansi amene adzasonkhanitsidwa ndi mdierekezi namadzayendesa maiko ndi maiko ku dziko lapansi mothandizidwa ndi satana, kuti mafumu amenewo adzakhala akupanga maufumu akudziko amene ulamuliro wawo wa mafumu amenewo sudzakhala ukuchokera kwa Yehova, koma udzakhala ukuchokera kwa satana mwini wake, chifukwa cha olamulira a nthawi yakumapeto amene adzalamula pamodzi ndi satana mdierekezi. Zipwirikiti zidzakhala zambiri, chifukwa munthu wokhala ku dziko lapansi m'masiku a mafumu amenewo adzakhala akuyenda pa chipanikizo cha zochitika za dziko, chifukwa nthawi yokhalako ku dziko lapansi satanayo idzakhala ikupita ikachepachepa. Pakuona kutha kwake kwa nthawi adzayika mapulani osiyanasiyana amene adzapangisa anthu ambiri kusiya Mulungu ndi kuwonongeratu za chifuniro cha Mulungu m'mitima yawo. Maufumu a masiku aja zokoma zidzakhala zambiri. Munthu adzayenda mmoyo wa mtambasale wosangalala kuposera china chilichonse pansi pa nthaka. Chikhulupiriro cha anthu opembedza m'masiku amenewo chidzayambanso kuzilala. Anthu sadzakhala oopa Mulungu m'masiku a mafumu amenewo. Kotero mmene inu ndi ine tikhala tikuoneka kuti tafikanso m'masiku a mafumu aja tachita tsoka, chifukwa inu ndi ine tabadwira m'masiku a mafumu aja amene Danieli anali walongosola kuti ulamulirowo udzabwera ku dziko umene sudzaopa Mulungu. Mmawa uno mchipembedzo chathu cha tsiku la lero, Mulungu akufuna kutiutsa kutulo, kutipasa ganizo lakuti tikukhala m'masiku a mafumu aku dziko lapansi. Tamverani, pamene tikupita mzaka zomaliza za nthawi ya pansi pano, kunjaku amayinda abambo kumene ine ndikuchokera kuli satana mdierekezi pamodzi ndi amithenga ache amene akuyendesa dziko limene inu ndine tikukhala. Mwatsoka kuzindikira ndikochepa. Ambiri aife tikuyenda mu nyengo zino ndi kuganiza kuti zinthu zikuyenda monga mmene ziyenera kuyendera, koma zachoipa, chobisika kapena chobisala kuseli kwa moyo tikuyendawo chabisidwabe ni satana, ndipo chayika khungu m'mitima ya anthu ambiri, kotero kuti hindipiti chosawerengeka
wathu amene simungathe kuwawerenga, amuna ndi akazi, wochokera kummawa, wochokera kumadzulo, wochokera kuzambwe, angakhale kumvuma, ali pa ulendo wopita ku gahena kuchiwonongeko, koma ali pa umbuli wosadziwa kuti tikukhala m'masiku a mafumu aja, nyengo zowawa ndi zowawisa zimene satana mdierekezi ali pakalikiliki kulemba kaundula wa wanthu wopita nawo ku gahena. Mmawa uno Mulungu wakumwamba akubwera ndi chenjezo ndi chidziwiso chotipanga ife kuti tikhale nako kudziwa kuti mmene zinthu zikuyendera si mmene inu ndi ine tikuzionera. Pamwambapa pa dziko pakuyenda ngati chinthu chotchedwa mtendere, chokoma, chosalala, komatu chiwembu chimene mdierekezi wachipanga m'masiku a mafumu aja. Lero sitinenanso kuti m'masiku a mafumu aja, koma m'masiku a mafumu ano ni chosausa kwambiri. Tamverani makosana, mukamamuona Malawi si wanu, ali ni mwini wake satana mdierekezi. Mukamamuona Zambia si wanu Mazambia, mwini wake ni satana mdierekezi. Chifukwa tikuyenda m'masiku a mafumu aja amene apanga ubale ndi mdierekezi. Dziko tikukhalali lili ni weni wake, eni aka dziko limeneli ndi amene amakuvekani, eni aka dziko limeneli ndi amene amakudyetsani, eni aka dziko limeneli ndi amene akukuyendetsani mtala, eni aka dziko limeneli ndi amene akugawa mankhwala mzipatala, eni aka dziko limeneli ndi amene akupereka maphunziro, eni aka dziko limeneli ndi amene akumtenga munthu ku America nkumuyika m'nyumba mwanu pa foni, eni aka dziko limeneli ndi amene akukupangani kuti mudzioneka osalala. Tamverani makosana, mukaliona tsitsi la nyezimira lili biri chimene mwapakacho chikuchokera kwa ina ka dziko limeneli. Mukaliona thupi likusalala chimene mwadzolacho chikuchokera kwa ina ka dziko limeneli. Wokondedwa, inu ndine tinabwera mdziko opanda kanthu, tikubwereranso opanda kalikonse. Zimene tazipeza zili ndi eni yake. Makosana, tamverani, pamene tikufika mu nyengo zakumapeto a nthawi ya pansi pano, tidziwe kuti zimene satana amapereka, sapereka zinthu zaulere, amakhala atabisaka anthu kuseli. Mmawa uno kuli kuonekera ma agenda a mdierekezi akulu kwambiri, akuti alipasule dziko koma akumalipa katundu wosalala, awononge munthu koma akumampasa zinthu zokongola. Amayi ndi abambo, maonekedwe a dzikoli mwachenjerere, chifukwa mmene dziko lili kuonongekera ndi mmenenso likupita likasalalira likakongolera. Pa chifukwa chimenecho pali mawu a Mulungu wokha amene angayambe kutidziwitsa kuti inde Malawi si wanu, Malawi ali ndi aini yake. Pakufunika mawu a Mulungu alowe pa dziko la Malawi kuti inunso mukadziwe mwini wake wa inu amene akukuyitanani kuti mukapange naye ubwenzi, pamene Malawi wayikidwa kumpeni kuti akaonongeke. Masana wano mmawa uno msabata lino Mulungu akufuna kutulusa mbewu pa Malawi imene ipange mawu amene Daniel akufotokoza. Iye akuti koma m'masiku a mafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu umene sudzaonongeka, pamene Malawi azidzazipereka yekha m'manja mwa United Nation wayang'anira wopembeza satana. Mawu a Mulungu adzalalikidwa kuti munthu adziwe za ufumu wina umene sumayenda pamodzi ndi ndale, umene ulibe parliament ku dziko,
ufumu umenewo niwochokera mwamba umene Mulungu adzauyala kumapeto a nthawi ya mafumu aja. Mpingo wa Mulungu tamverani, mmene zinthu tikuziwanira lero si mmene zikuonekera. Dziko achayinyake achulusa machitachita. Mawu a Mulungu akuyamba kupereka chithunzi china chakuti akhoza kukwanitsa kumutulutsa munthu. Tamverani, mapulani a chipembedzo cha satana polingana ndi kuyendetsa ufumu wa dziko umene Danieli akunena kuti koma m'masiku a mafumu aja analemba zolemba ndi zokhazikika zofotokozera chiwonongeko ndi chipasuko komanso chisokonezo chimene satanayo atadzachite. Tamverani, mumve ichi ndipo mudziwe kuti dzikoli tangosala ni zaka zochepa kuti satana mwini wake abwera adzaonekere. Akadzatuluka satana ndi kuyamba kulamulira, ndi pamene mudzadziwe kuti chakwera silake dziko. Mudzadziwa siku limenelo kuti Museveni silake dziko. Mudzadziwa siku limenelo kuti Bush si mwini wake wa dziko. Mudzadziwa tsiku limenelo kuti Obama si mwini wake wa dziko. Wokondedwa, posachedwa mwini wake wa maufumu awa amene Danieli anali kunena m'masiku a mafumu aja. Tamverani, satana mdierekezi waika target, posachedwa akudzachita takeover maulamuliro aku dziko lapansi. Kodi pansi pa dziko pakuyendanji mpingo wa Mulungu? Tamverani, maiko kuphatikiza Malawi agwirizana kupereka nzika m'manja mwa United Nations, kotero kuti wolamulira a UN tsopano ali ni authority yolamula nzika za dziko lonse lapansi. Mabungwe awa mwini wake si Mulungu wakumwamba kwa Lucifer, kotero kuti maagenda amene akuyenda ndziko nawa. Agenda number 1 ndiye kuti mabungwe ni madepartment oyendesa za umoyo ku dziko alamulidwa kuti tsopano akhoza kupanga chilichonse chimene akufuna pa nzika za dziko la Malawi, kuphatikiza dziko lonse lapansi. Wokondedwa, lero inu ndine mulibe nthawi kapena mphamvu zokana amene akukulamulirani ndi kuyendesa dziko. Akupanga zakudya komanso mankhwala ku dziko, akuti awapereke kwa inu kuti chifunofuno cholemekeza Mulungu chichokeretu pakati panu. Tikukhala m'masiku a mafumu aja, masiku osausa. Tawapondadi masiku aja, tawapondadi masiku aja, masiku odabwitsa amene dziko lafika pokatenga ana a zaka 9 ndi kuyamba kuwapatsa mankhwala a kansa ya mchiberekero. Aberekanji mwana wa zaka 9 wokondedwa? Khani osausa. Tikukhala m'masiku a mafumu aja mmene ini yake azipanganira nzika za dziko lapansi. Kodi tikulowera kuti okondedwa? Inu ndine tidziwe tsopano kuti mmene tafika pano pakufunika munthu apita ku ufumu wa Mulungu umene Bible likuti ndidzakhazikitsa ufumu. Amayi ndi abambo, wanthu amene ati apange survive pa Malawi amene si wanu, Malawi amene si wa mafumu, Malawi amene si wa president, Malawi amene si wa army, Malawi amene si wa polisi, koma ni wa satana. Tamverani okondedwa, Mulungu waika mawu a Mulungu kuti munthu atuluke ndi kuyang'ana pa Yesu yekha kuti thupi lake likakwanise kupanga survive popanda kudalira mankhwala, akapange survive popanda kudalira zakudya za dziko, apange survive
ni chifuniro cha Mulungu chokha kuti munthuyo akapulumuke mu ufumu wa Mulungu. Ndiye munthu wayamba kukhala ni mafunso, mukuti mpaka tisadye munena chake. Amayi ndi abambo, ndifuna ndilankhule chinthu cha mtengo wapatali pakati pano. Nzika zimene zili pa chiopsezo number 1 ndi nzika zimene zikukhala m'matauni. Zili pa chiopsezo chachikulu ndi satana, chifukwa zinthu zonse za m'matauni lero ndizo zinthu zimene satana wazitenga, zimene munthu wopemphera sangapange survive pa tauni osazikhuza zimenezi, akuyenda kuzigwiritsa ntchito. Walina ndikumveka makosana. Amen. Mwaichi Bible labweretsa mawu a Mulungu kuti afuna apange kaufumu kena kamene kakhale mu ufumu wa Mulungu. Anthu anenewa ndi amene ati alimbe mtima kusiya zokoma za dziko lapansi, zokoma za m'matauni, ndi kukazika kumapiri, kunkhalango ndi kutchire. Tamverani okondedwa, chifukwa chake nchani? Dziko satana mdierekezi walipereka ndipo wakonzeka kulisakaza. Tsopano mafumu amene tili nawo satitetezanso. Mukufunika kuyima nokha. Tikupita ku nthawi imene anyakwawa sazakwanisanso kunditeteza. Tikupita mu nthawi imene TA sandithandizanso. Tikupita ku nthawi imene MP sazathandizanso. Tikupita ku nthawi imene kansala sangandilandise. Nthawi yayamba kutha ku dziko lapansi. Ana a Mulungu tikufunika kudalira Mulungu yekha. Kumene tikupita okondedwa, sitikufuna wanthu, sikukufunanso wanthu wadalira chipembedzo, chifukwa zipembedzo zanu sizikuthandizanso. Chikuchitika nchani? Dziko likupereka nzika m'manja mwa United Nations. Zipembedzo zikupereka nzika zawo m'manja mwa WCC. Chifukwa chake okondedwa, chipembedzo chanu chikukuperekani kachetechete inu muli momwemo. Chifukwa takhala m'masiku amafumu aja, munthu asadalirenso tchalichi, adalire Yehova Mulungu yekha. Chifukwa tikupita ku point yakuti aliyense afunika apange chikhristu chake osati chagulu. Kumene kuti kuloweraku wanthu odalira mayina azipembedzo, wanthu odalira tsogoleri, wanthu odalira wanthu anzawo sakwanisa kuyima. Chifukwa posachedwa munthu akufunika ayime payekha ndi kupanga chisankho chakufa kapena kukhala ni Mulungu. Apanga chisankho chosiya nyumba ndi galimoto mtauni ndi kusankha Mulungu. Apanga chisankho chophedwa chifukwa cha Mulungu. Apanga chisankho chophesa wana chifukwa cha Mulungu. Nthawi yakwana yakuti dziko likusendera ku zilango za chisankho cha wanthu okhulupirira. Ndani amene akhoza kuyima kumene tikulowerako? Zinthu sizili chimozimozi makosana. Wanthu anzika za dziko apereka m'manja mwa satana, ndipo tsopano mapulani akupanga ni wanthu kunja. Inu mukaona magalimoto ali balala amabungwe mmenemu kusapereka nzeru zimene UN yausa, zimene UNDP yausa, zimene WHO yausa, kusausa inu nzika. Kodi mafumu akukana? Achepa chimene chikuyendacho nchachikulu. Kodi MP akukana? Achepa chikuyendacho nchoposa mphamvu za MP. Kodi president akukana? Achepa chikuyendacho chikuposa chakwera. Okondedwa, moyo wa munthu uli pa chiopsezo pamene tikusendera kwathu. Ndi chifukwa chake Daniel akulonjeza m'masiku a mafumu aja ndidzayika ufumu umene sudzawonongeka. Tamverani makosana, tili mu nthawi imene Mulungu akufuna nzika kagulu ka anthu ochepa kamene kakane masystem
akudziko lapansi. Mulungu akufuna kagulu ka anthu owerengeka kamene kalolere kupereka moyo chifukwa chofuna kulemekeza Mulungu. Kagulu kameneka ndi kamene Bible likunena kuti m'masiku amafumu aja ndidzayamba kuyika ufumu umene sudzaonongeka, komatu amene saonongeka m'masiku akumapeto ano atalandira Yesu nakhulupirira Mulungu ndi ochepa chabe. Chifukwa chani tsopano chipulumutsocho chizikhala chosinthana ni chimwemwe cha dziko lapansi. Ndani amene ati apirire? Ndani apirire? Pakuti chiyeso choyamba chagwa pa Malawi mu 2019 chotchedwa COVID-19. Ndani amene ati alimbe ndi kupirira? Maiko apereka nzika zawo. Malawi ili anthu ophunzira, Zambia ili anthu ophunzira, Mozambique ili anthu ophunzira. Tamverani, tili ma president pansi pa Africa wotchuka ophunzira wolemeranso, koma palibe ngakhale president mmodzi amene wakwanitsa kukhazikitsa lamulo lopanga kafukufuku mankhwala amene akulowa m'matupi a nzika zake. Aliyense alicheke taponda m'masiku amafumu aja. Mulungu akufuna kagulu kochepa kamene kakhoza kunena kuti ayi musanandibaye ndini mawu anga nawa, sindikufuna mankhwala wanu alowe mthupi mwanga. Ngati muli ndiko pita nane. Mulungu akukhazikitsa ufumu makosana taponda m'masiku osiriza. Ndani amene atakhoze kulimba m'masiku amenewa? Pakuti chiyeso choyamba chabwera ni katemela. Nkhani imene yokondedwa ni nkhani yosausa komanso yomvetsa chisoni. Pakufunika inu ndine tidziwe kumene tikupita, pakuti dziko lakonza chiwembu ku nzika zace. Kuti zikumveka izi? Amen. Ayi abambo mulipo mpano mukakayitana akuluakulu abunge loyang'anira zaumoyo ku dziko lonse lapansi, mtsogoleri wawo milena kumene ndi mtolankhani atamfunsa funso lakuti kodi mankhwala a COVID-19 akatemela akutesadi katemelayo, wakanika kuyankha akuti inenso sindikudziwa. Ndiye ndichani ngati wophunzira zaumoyo mwini wake wa bungwe la United Nations la WHO wanena kuti sakudziwa, nayenso sakudziwa, ndipo alibe yankho lakuti katemela angatese COVID. Ndiye kuti ali ndi yankho ndi ndani? Nanga mankhwalawo ndiye kuti ni chani chimene akuchika mthupi mwa wanthu? Amayi ndi abambo, tayandikira kumapeto a nthawi ya pansi. Chiyeso choyamba mukapanda kupirira pa chimenechi chimene dziko likuyika pa ukapolo nzika zake kudzigulitsa. Nzika za Malawi zayikidwa pa nsika 401 ya Malawi zaguleni 21 tafika pa 10 wa mtambala kanjuzi. Nkhani yosausa palibe akutiteteza. Zida za nkhondo zilipo, palibe wapita pachileka kukaombera ndege yobweresa COVID. Akomanda ali chikhalire, palibe akulambiseni. Ndi ufumu wa Mulungu wokha umene umulandise munthu ku COVID, umene umulandise munthu ku zinthu zimene boma likupereka ni Mulungu yekha. Daniel chapter number 2 verse 44. Ndipo m'masiku amenewo Yehova Mulungu wakumwamba adzakhazikitsa ufumu. Ukukuponyani ufumu umenewo, ukukudusani apa pya. Sinanga mudalira chipembedzo muganiza kuti ufumu ni chipembedzo. Ufumu wa Mulungu kuyikidwa kone. Mukapita ku makampani mukapeza tili madokta, tili manesi ali mzipatala kwawo kwa mankhwala kwa khala vakisini, koma akukana
kubaisa ali komweko iwowa hayika miyoyo yawo pachiswe akunena kuti mutichose ntchito koma ife sitikubaya. Akukanayi ni dotolo wophunzira akudziwa kuti chimene satana wachita kuyika m'matupi mwanthu ni kusakaza ni kuwononga. Amayi ndi abambo hakufuna Mulungu kagulu kochepa mmawa uno kamene kakosa kupanga chisankho cholemekeza Mulungu yekha koma chenjezo la ine wolalikira nayi kumene tikupitako ni aliyense payekha sopano nthawi yodalira chipembedzo yatha. Inu ndinu umboni kuchokera mu 2019 2020 munaona machalichi akutsekedwa. Munali kuti simunalipo inu. Ndani anayimirira? Apostolo wake nda anayimirira ndikutsutsa kuti changa chizaza ndani. Chifukwa apostolo wagulitsa nzika zake ndi makobi. Ndani profeti anayimirira? Kodi sanatinamize maprofeti akumatiuza kuti 2020 is the year of prosperity, 2020 a year of salvation, 2020 is a year of 20 bumpers chakuti sanatinamize. COVID wabwera pa chinachitika njenje maprofeti kuyamba kugawa kuti aziro wawiri, aziro watatu, aziro wafolo. Chifukwa okondedwa zipembedzo zasayinira kupereka nzika zawo. Kodi zikumveka izi? Atabwera mamaski pa chalichi kuyambira chaine cha Zonsezi anakana kodi silina vale kukamwa zakukamwa kwa bulu. Kodi unalibe wotiyang'anira? Ofesi inali kuti, union inali kuti, conference inali kuti, inalipo mwepo. Yafika nthawi yakuti zipembedzo siziteteza nzika zawo aliyense payekha. Tikuserereka ulendo wokondedwa chaduka break chinthuyo palibe amene akuchipanga control chikagwera kwa mkomweko. Nimaganiza kuti nikasankha abusa niwayika pa mpando mwina aponda chapakati kuti malawi asakagwera kuzenje nawo wangolichemula phazi chili kocho ulendo kagwa busa lephera. Khani wasausa tikumana posachedwa kwathu zipembedzo nkhale maiko asayinira kupereka nzika zawo. Munthu akufunika atenge chikhristu choziyimira payekha. Kodi zikumveka makosani? Amen. Munthu aziyimira pachani? Payekha. Chifukwa kumene tikupitako palibe amene atilanditse. Bible limati chani? M'masiku amenewo nasi adzapereka nasi wake. Kodi zikumveka zimenezi? Tamverani. Posachedwa pompa chibungwe choyang'anira zipembedzo ku dziko lonse lapansi chidayitanisa mapresidenti a zipembedzo ndi kupanga meeting yobisika, secret meeting, ndipo zipepalazo zikuoneka muzolembera za nyamata olemba zinthu za satana ku dziko. Atsogoleri wanu adasayina meeting yamati ku dziko lapansi bungwe limene limatchedwa kuti the European identity linavomereza ndi kupereka ndalama kuti nzika zonse zijambulitse pakhale national ID. Kotero kuti lero ndikamansaka Twaibu sindikuvutika ndikumpeza kuti ndi nzika ya Malawi. Koma tsopano mdziko lililonse muli zipembedzo ziwiri ankatero pa meeting. Chipembedzo cha satana ndi chipembedzo cha Mulungu, chikhristu. Now inuyo atsogolera chikhristu nzika zanu zilibe ma ID. Chifukwa cha ichi musayinire kuti nzika zanu zikhale ndi
religion ID. Kodi sikumveka? Pamenepo atiusalamulo loti zipembedzo zonse zilembese nzika zawo, zilembe mafomu zisifira. Hayi ine Twaibu kwathu kuzomba tiye kuntumanji village Ntenga. Kodi sikumveka? D kukapereka kwa akulampingo. Akulampingo chimene akutina misa hakunena kuti tikulowesa mu data entry. Hani osausa anyamala sukulu kanyama kanji data muniuza ndimangodziwa jenda yokha kuti nkanyama kopanda miyendo koma sindikudziwa kuti data nkanyama yanyi kuti kali ni maso data entry tufuna data autolera data ndiye kwayenda mafomu kuzipembezo chipembezo changa ngakhale zipembezo zanu akukuuzani kuti mu office nonse mulowe mu system yapa computer. Kodi zikumveka zimene? Kodi mukumva ine? Ndiye chipembezo chinachi, zipembezo zinazi, zanazi, zinaitanisa misonkhano ya church elder. Ndikwauza kuti aziyenda m'machalichi kuzisimikizira nzika kuti kunja kuno kwabwera anthu aukira chipembezo chathu. Ndiye kuti iniyo tikudziweni kuti muli ndife mukufunika kuti mulowe mu data. Ndiye kuti aliyense amampasa manja mafomu woti kuchali chiko wanthu akasaine bota. Machalichi akugulisa nzika zawo ali pa business. Hani osausa undimve kumene uliko. Kodi ukupereka nzika pozipyopyona? Kodi mukutipereka presidente achipembezo changa pozipyopyona? Machacheuda kodi mukupereka nzika zanu pozinamizira chingerezi chakuti zilowe mu data pozipyopyona? Muli pansika anyamata amachalichi pasopo yakwana nthawi yakuti muchenjere kuchalichi kwanuko. Asada kulembeni mukasaina fomu imene akupatsaniyo masiku osausa amafumu aja mukangosaina fomuyo chimene akufuna ndi cha religion ID. Zivuta kusogola ndi kupitako kuzifunika ma ID atatu. ID number 1 ya unzika, number 2 green card, health passport ya COVID-19, number 3 religion's ID. Ndakutiza kwana zinga zitatu. Pamenepo akupa sansoni trinity. Kani osausa amainda bambo tikuyandikira kufika kwathu posachedwa. Bible kuti masiku amafumu aja Mulungu adzaika tiwanthu tochepa timene tizidzaoneka ngati mabulutu amene sakumvesesa masystem akudziko. Wanthu asaphunzira ayi, kodi ni wophunzira ayi, kodi ni mbuli kwambiri ayi. Adzakhala wanthu amene adzapanga chisankho chosagonjera kapena kuvomera zimene maiko, zimene zipembezo zakakamiza. Iwawa adzakhala padera, adzakhala wana obadwa amene adzakhala ndi khutu lomvesera mawu pa chivumbulutso chapter number 18 1 2 3 4. Bible likukuwa likuti tulukani mmenemo anthu anga, tulukani mmenemo kuti mungayanjane niziwanda, mungayanjane niziwanda. Jackson ikuyika pa ubale munthu niziwanda. Hani osausa kodi mukundimva ine? Kodi mukundimva ine? Afuseni ophunzira akakuwuzani kuti mmavakisini wena akumayika 38 0 imene imapangidwa kuchokera kuziwalo za munthu. Kodi mukundimva makosana? Amen. Imene ikupangidwanso
kuchokera ku nkhumba imene imapangidwanso kuchokera ku chimpanzi. So zimenezo ni ziwanda zolowetsedwa m'matupi mwanthu kuzolera mukatemela. Ni udziwa kuti uthenga womanena kuti katemela ayi ndi umene kundisegulira ndende nisungira bulangete iwe nyapala nubwera komweko ndzagona koma ichi chokha nuchipereka ku dziko lapansi mosaopa kupita mbali kapena kuchipita kumanzere. Nzika zikugulitsidwa ku ukapolo. Kodi zikumveka izi? Amen. Tamverani mpingo. Tikhale yayi ni zulozulo. Nimadziwa vanthu mmati ayi zimenezo koma ndine nabe zimene mmakanazo. Kodi zikumveka izi? Amen. Ni zulozulo lomweli limene ma website achipembedzo cha satana amapangisa msonkhano dzuloso tu. Dzana unalipo, dzuloso unali. Wadzulo amaitanisa anthu onse amene ali mabungwe amene amayang'anira zinthu za security ku dziko lapansi. Kodi mukundimva? Mukundimva? Amen. Ndiye kumaoneka makamuflage mu LCD. Ndiye kuti akusonkha ndalama zimene ziperekedwe kupita kumaunduna azachitetezo ku dziko lonse la Malawi, dziko lonse lapansi liperekedwa kuti ata kutsogoloko kuli preparation imene chipembedzo cha satana pamodzi ndi mabungwe achikonza akukonzekera cha musayiwale mpingo wa Mulungu kuti munabayisa woyamba munabayisanso wachiwiri pano pabwera cha booster. Mmene munkabayisa woyamba ankanena kuti ankati akupasani certificate adakupasani. Wobayisa wachiwiri akupasani. Wokondedwa wachitatu ndi pamene tsopano dzina lanu lilowedi mu system. Chifukwa kuli anyamata amene andipasa information akutolera data tsopano yeniyeni. Inu amene mudachita chinyengo kungogula ma certificate ogula a COVID mwauponda simuli mu system kaitanisani makobi anaubera. Chifukwa tsopano apanga chimenecho. Now msonkhano wa kamuflage umaoneka mwelo sidizulo ukutija sikale posachedwa. Anyamata achipatala, anyamata polisi, anyamata army apanga chinthu chimodzi pofuna kuthesa COVID ku dziko lonse lapansi. Mwaichi kubwera lamulo munthu wakuzuzu asapite kumzimba asadaonese kuti wabayisa booster ndipo kuti ali ni khadi. Tamvera munthu wakhala pa blantyre sadzikhala ni mwayi wopita palunzu chifukwa kuyikidwa road block pomwepo Jackson izikhala ili pati pamenepo certificate ili pati pomwepo munabayisa hayi msinabayi kaloweni akubayeni woyamba AstraZeneca. Kodi zikumveka zimene? Kodi zikumveka zimene? Amen. Kodi mukati AstraZeneca ndi ndani? Tamverani makosana. Mukapita pa maudindo akumalini kingdom pansi pa nyanja kulika gulu kena kamene kamayenda mdziko koma mwachisawawa. Mkulu wawo amamutcha kuti AstraZeneca. Ndiye kumene kukuchoka AstraZeneca. Ni mayina apansi pa nyanja. Ndani apereka mayina opanda kolowa ngati amenewa? Makosana atamverani. Hazitibayani. Kena kwa mubaye wina. Kena kwa mubaye socha booster. Pamenepo mukosa kupita kulimbi mukagule nsalu. Mudusa maboda. Wakondedwa masiku amafumu aja uthenga umene Mulungu
akuusa kumapeto kuno ndiwofuna gulu limene likupanga ufumu wa Mulungu, limene lisipita pamenepo palodi bulokopo nikulifunsa kuti libaye mkukana nikumangidwa. Kodi zikumveka zimenezi? Kapena kutsekeledwa kuti ndiye uzikhala mulunzu kalambira muti. Kukhala ndende, lunzu ikhala ndende bayokha, ndeka ndende bayokha, chileka ndende bayokha, tamverani, ngabu ndende bayokha, bangula ndende bayokha, chichitika cha chifukwa trading to trading afuna kuyikana cha malodi bloko wotani wakondedwa wawoneka ngati antendere woma kufunsani za umoyo kuliko vidi anthu akudwala ndipo simukufunika kupatsirana matenda wandiwota ndiopsa kuti moyo wanu upese mtendere mayi ndaba bwerani muta mubaye basi werere kukabayitsa chisankho cha wanthu walowa mufumu wa Mulungu chikuyambira pa COVID-19 muli pati masiku akumapeto wanu amayi ndi abambo dziko likupereka nzika zake palibe amene akulanditseni tsopano. Kodi zikumveka izi? Amen. Simunamve chipembedzo chikupereka nzika zake. Kodi zikumveka izi? Chifukwa meeting akuyenda wakuma na atsogoleri kupanga cha umodzi uthengawo amene adayamba kulalikira ndi 32 degree satanist Barack Obama ali pa mpando wa president anakuwa mzinda wa kwawo na mtindi wa wanthu atamusonkhanira akuti chikhristu ni chimodzi ni chisilamu, mabuda bwerani tipembedza limodzi, bahai bwerani tipembedza limodzi, shinto bwerani tipembedza limodzi, inu akuba bwerani tipembedza limodzi, tonse tikhale chimodzi. Njakuti mukumanga tawa Babylon wadzutsidwa, nsanja ya Babulo yadzutsidwa. Inu amene mudzikana kupembedza limodzi ndi mabuda ndi amene mukupanga ufumu wa Mulungu umene Daniel chapter number 2 verse 44 akuti koma masiku amafumu aja ndidzayika ufumu umene sudzawonongeka. Kotera kuti ufumu wa Mulungu wasawonongeka si Seventh Day Adventist. Ufumu wa Mulungu wasawonongeka si CCP. Ufumu wa Mulungu wasawonongeka si Zion, si Zambezi, si Roma, si Anglican, si chakuti bente. Ai, ufumu wa Mulungu wasawonongeka waima pamene akupanga chisankho chopereka moyo ndi kuchitulutsa mu system za dziko ndi kunena kuti muniphe sinkagula badala wakoyo nidiya chinangwa ndifera mamuno muchileka sintuluka loti buloko yakoyo ika nikumba chisime changa mamuno nilima dimba mamuno nidiya chinangwa chikatha chinangwacho ndife nizipita wathu pakuti yafika nthawi yakuti chikhristu sichikhala nsomya ngati kunsiku aironi. Zinthuzi zikupita kokakala posachedwa na Mulungu. Muli pati tikupitaku munthu sasasamalira mwana wace zizitheka mwana azifera yekha. Bible lidalosera zakuperekedwa kapena kutha kwa dziko kuti nkale mitembo izalephera kuyikana wanthu adzakanika kuyika kufawo agogo okhala muno mchileka tungwira ntuni nyadira ntuni nyamwira ntuni pamene malodi boloko asadakhazikitsidwe chifukwa akadzanditsekera kulilongwe
sudzanionanso ine sinzakusamala ndidzakhala ndikuthawisa moyo wanga kunkhalango sinzabwera ine kudzakuona zafa wekha adzakuyika wekha nthawi yakwana niupulumutsatu moyo wanga ine sindikusamala za vana nili pano sindikusamala za mkazi nili pano sindikusamala za mayi wanga ndili pano ndikuyang'ana za moyo wanga chifukwa kumene kukupita moyo kwawo kwa moyo nikokoma chifukwa kuli Yesu Khristu ndiye ku paradiso kumene ine ndikafikako. Amayi ndi abambo nthawi yakwana yakuti mupange chisankho chokhulupirira Mulungu. Ndibwereze kufotokoza si zinthu zonse zabwino zimene ana Mulungu muyenera kupanga nawo zimene dziko likupereka. Ndibwereze si zinthu zonse zimene zikubwera ndi dziko zabwino zimene ana Mulungu mukuyenera kutani nawo kupanga nawo. Zinthu zina kwirisani ntchito mzimu wa Mulungu ndikuweruza nokha ndikupanga chisankho nokha. Kodi zikumveka pano? Anzanu ayamba kale kupanga ufumu wa Mulungu pati wani vena achosedwa ntchito mu nthawi ya COVID. Kodi zikumveka zimene? Vena achosedwa cha ntchito komanso vena achosedwa m'matchalichi ndi nyengo yomwe ya COVID. Achosabwa chalichi choyamba chimene chataya nzika zake koyambirira chifukwa cha COVID ndi mboni za Yehova kudziko lonse lapansi. Mboni imene yakana ubaya ayipanga excommunicate sikukwanira ukasonkhana nawo mu nyumba ya ufumu ku America, ku Russia, ku Japan, ku dziko lonse chayenda yoncho. Mundivomera kuti mpaka pano machalichi amboni ena sanasegulebe. Zikumveka zimene? Amen. Mipingo ikupereka nzika zawo ku ukapolo umene ukungolengezedwa posachedwa. Chifukwa cha icho kondedwa kamofule chamaoneka dzulo. Cholinga namba 2 sogolo tikupita amagwirizana ndi kudziwisana kunena kuti sopano maiko amphamvu atatu ali ready for the war. Kwa nthawi yonse malingana zimene zimaoneka mu LCD akuti mphamvu za nkhondo zili na America, zili ndi Russia, zilinso ndi cha China. Amasalanda mmodzi ndiye mmodzi ndi Germany akutero. Amanena dzulo kuti kwa zaka 49 kapena 43 Germany wakhala kuzikonzekeresa kudzitolera kuti nayenso akhale superpower. Amayi ndi abambo tikuserelekera ku nkhondo ya dziko lonse lapansi. Anyamata amene wamene akonzeka kukubwera Third World War. Muthawira kuti ikakupezani mudzakhala muli ni Yesu ikazakupezani. Pakuti zimene tikudalira m'matawuni ni m'midzi zidzatha sizidzakhala sozathu. Tamverani chikadzalira chipolopolo munthu adzathawa ndi chikhristu chake. Inu munaona wanthu ku nkhondo akungonyamula kamwana ni unyamula katawero ngati akakumakafunda atasiya bulangete ulemera nthawi ya nkhondo umataya kampango kahandika chisi kuona kuti kakukulemera kuthawa. Tikupita ku nkhondo. Maiko akonzeka kupanga nkhondo. Kodi zikumveka zimene zokondeka? Kodi dziko lapansi silili muchilala cha njala chakudula kwa zinthu chifukwa cha nkhondo yakuja yakulasha ndi ku Ukraine? Kodi tikumvana? Sopano tikuja kumachoka mabhatire
kuchakuma choka matochi ajada tire sapala fina China na onso yamba kuponya mabomba kuja kukoleya kukayamba nkhondo kulachi ku China akayamba umenyana badira libwera tochi ibwera kachitenje ka China kabwera nsapata za China zibwera amainda bambo dziko silili chimozimozi pakufunika ana Mulungu tibwere kukachisiwa Yehova tikhulupirira Mulungu ndi kuyamba kuyenda naye Mulungu chifukwa nthawi tikukhalayi ndi nthawi yakumapeto. Daniel akuti masiku amafumu aja Mulungu wakumwamba adzakhazikitsa ufumu. Kodi zikumveka zimene? Umene sadzasiyira ndani mtundu uli wonse wa munthu. Amen mpingo. Amen. Simukumva koma ndibwereze uwerenga. Inu mulinapo mbale wanga tawerenga ni 44. Musayibulumira mziwerenga pang'ono wanthu wasakumva. Daniel 2 verse 44. Ndipo masiku amafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu woti sudzawonongeka nthawi zonse. Ndi ulamuliro wace sudzasiyidwira mtundu wina wa anthu. Ndiye imani pamenepo kai mukhale pasi muwerengati. Kodi zikumveka? Amen. Mulungu wakumwamba adzayika ufumu, adzayika chipembedzo chimene ufumuwo sudzasiyidwira mtundu wina wa munthu. Nkhani imene yokondedwa ni yosausa umva yovuta kutanthauzidwa ni mchawa ngatini inivuta chifukwa chimene Bible likufotokoza nichozama kuposa matanthauzidwe kuti kukufunika kukhala mtundu umene sudzakhala m'manja mwa dziko. Ni umene tikufuna tiuzike lero mmawa Mulungu mtundu wosamva umene lamulo likatuluka ana onse abayise wachikuku. Mtundu umenewo ukhale ni mafunso unene kuti abayeni anuwa ife silili m'manja mwanu. Ukatuluka lamulo abayide wapoliyo kantundu kameneko kanende iwe UNICEF kabayazi phako wanga sinulola nawo kantundu kobalalika. Bible kuti ufumuwo sudzasiyidwira munthu. Nzikazo sizidzakhalanso m'manja mwa mabungwe zidzamvera chifuniro cha Mulungu chokha zowukira zidzakonzekera umangidwa zosamva. Nzika za masiku amenewo. Kodi ina ndikumveka makosana? Amen. Ndani ayendena nelimodzi pakuti chakudya chincholimba chosausa chovuta kudya okondedwa takankhira kutali gemuli kantundu kameneko sikadzakhala m'manja mwa wanthu kali pakokha koma oneka konyozera kadzakhala konyozera. Kodi ina ndikumveka? Kodi ndikumveka? Kadzakhala kakuti chinganga chikati nganga nosa tie tikakumane pakachera tosa akayamba uwerenganya kwawo akapeza kuti banja la ine ndi ananga tili nyumba osapitako tadziwa kale kuti akufuna akatibayire vana wathu tili phe kantundu kamvuta usunga. Ndikamene kakubadwa lero ukonzekere Malawi. Bible lanena kuti masiku amafumu aja kudzabwera kantundu kamene sikadzakhala m'manja mwa United Nations, sikadzakhala m'manja mwa wanthu. Ndi zimene Bible ikuniuza pano. Ufumu wake sudzasiyidwira munthu.
Kodi zikumveka? Kodi zikumveka okondedwa? Ndipo uthenga huu umveke ku dziko lonse. Anthu akewo sazakhala m'manja mwa papa. Sikudzakhala papa kuti awalamulire. Kodi zikumveka izi? Kodi mukudziwa kuti anthu ambiri ali m'manja mwa maprofeti, ali m'manja mwa mapapa? Kodi zikumveka zimenezi? Amayi ndi abambo kamtunduko sikadzakhala m'manja mwa purezidenti, sikadzakhalanso m'manja mwa dzina la chipembedzo chilichonse. Seventh Day Adventist, chipembedzo changacho kagulu kameneko sadzakwanisa kukapanga control. Adzakalalatira ndikunena kuti ndikwaukira chifukwa cha ni mbewu ya mkazi yosala. Revelation chapter number 12, 13, 14 kutsika akuti ndipo mkaziyo chinjoka chimene chinabwera chinafuna kudzawononga cha mkazi ndi mbewu yosala. Amayi ndi abambo, ufumu wa Mulungu ukunenedwa pamenepa ndikagulu ka mbewu yosala yakumapeto a nthawi ya pansi pano, yosamva ndondomeko zakumalikulu achipembedzo, limamvera Mulungu yekha. Kodi zikumveka izi? Losamvera madokotirini ammakalasi, limamvera cha Mulungu yekha. Lobalalika mayimidwe, losausa kuligwira. Lakuti lero likoza opita uchalichi, mmawa nkujomba kukhala kunyumba wadabwa. Lili very sensitive gululo. Kodi zikumveka izi? Lili cha very sensitive. Simungali namize kuti wanenayo ni mzungu. Pakuti chipembedzo cho president ni mzungu. Amakhala ku Russia, amakhala ku America, nyani pusise. Lili very sensitive gululo. Likumvetsera kambewu kosala. Kalicheru. Simukanamiza. Angakale WHO itazama sakanamiza kagulu kameneko. Angakale mabungu a World Bank atakanamiza za green economy, ndikukanamiza za digital money. Kalicheru akuyang'ana. Simungakapusise ni badala wa dziko niko chenjera. Kodi zikumveka zimene? Kambewu kosala. Ndani amene afuna kulowa nawo mugulu la mbewu yosala yokondedwa? Pamene Yesu wasala pang'ono kubwera, masana wanu amainga abambo pa zinthu zomvetsa chisoni, chifukwa kuli kagulu kamene kakochepa ndi kamene kakuonekera mkati mwa kachisi. Koma kunja kwa kachisi chipembedzonso chikuyenda. Wanthu akupembedza koma ali panja pa chalichi. Simunalowe. Ndiye machalichi amene ali kunja kwa kachisi ngodani wokondedwa. Kodi zikumveka izi? Amen. Kodi tili limodzi? Amayi ndi abambo tamvera. Chimene ndifuna tigawane apa. Chapter number 11 cha chivumbulutso. Kulika gulu kena kali mkati, koma kena kali kunja. Msonkhano uno muyesese kulowa mkati mwa kachisi. Tamverani zimene Bible likunena. Wonena zimene zini Yohane khalamba ya zaka 90 chakuti ikuti ndipana ndipatsa ine bango ngati ndodo, ndikuti tanyamuka nukayeze kachisi wa Mulungu. Unyamuke ukayeze kachisi osati wa banda koma wa Mulungu. Ndakupatsa ndodo ukayeze kachisi koma osati wa nyoni, ukayeze kachisi wa Mulungu. Ika Yohane ukayeze osati ukayeze cha mzunga koma ukayeze kachisi wa Mulungu. Unyamuke ukayeze osati kachisi wokhala nzina kuboma koma upite ukayeze kachisi.
kachisiyo ni wa Mulungu. Ndipo ukakayeza kachisi, ukayeza guwa la nsembe, ukakamaliza kuyeza kachisi, ukayeza olambira paguwapo. Kani yosausa amayi ndabambo muyeso ukuyenda kumasiku osiriza umodzi umene adayezera Yesu sakupungula kapena kuonjezera. Muyeso omwewo ndi umene akuyezera nawo kachisi. Tamvera, ngati Yesu anayenda mchikhalidwe chonse cha dziko, nafenso tiyende choncho sitiulakwa. Koma ngati Yesu anayenda mchikhalidwe chonse cha kumwamba, ifenso tiyende chomwecho, chifukwa ndiye ndodo imene akuyezera kachisi wa Mulungu. Kodi mukundimva makosana? Amayi ndabambo, kukuyenda muyeso kumapeto a nthawi yakumapeto. Muyeso wanga wa ine si fundamento bilizi ya chipembedzo changa. Muyeso wakachisi si dokotereni ya chalichi chako. Muyeso wakachisi sapostole, saposto. Tamverani, muyeso wakachisi si profeti. Muyeso wakachisi ni Yesu wakumapeto a nthawi ya pansi pano. Atamuyeza Herode, anankana kuti akamulambire, anati ukayiuza nkhandweyo muyeso olalata wa Yesu, wayang'ana kumapulezidenti a dziko, wayang'ana kundondomeko za boma, ukana auli mukayiuza nkhandweyo nilima muno ikamadusa UNICEF yakoyo, ukayiuze nili muno muyeso ngati bango, kayiuze ni UNICEF yo inipeza naika muyeso ngati bango. Akuyeza chani okondedwa? Ndi nthawi imene Mulungu akuyeza kachisi. Tikunena mpingo umene ukupita kumwamba. Yesu akamadzabwera sadzatenga chigulu, koma akutenga amene miyezo ya chilungamo yakhazikika pakati pawo, amene anamvera Mulungu yekha nasamalira zonse zobwera ku dziko zosalumikizana ni Mulungu, nakhala kunja kwa zimenezo. Muyeso ukuyenda pakachisi. Kodi zikumveka zimenezo? Amen. Akuti Yohane mmene wamaliza kuyeza kachisi, upite ukayeze guwa. Maulendo 360 guwa likutchulidwa m'Baibulo. Tamverani makosana, ndipo guwa limayimira Yesu Khristu, chifukwa ndi pamene padathera nsembe za inu ndi ine. Ndiye mukukumbukira mmene bango lidayendera pokaliyeza guwa. Herode hadayesera, Pilato hadayesa kukaliyesa guwalo, linayesedwa mpaka lidanyamula mtanda muyeso ngati bango, mpaka ulendo pa Gologota kukapachika moyo. Amayi ndabambo, muyeso uyende pa muyeso wolikana dziko. Tiyeni tipita ku Gologota tikapachike moyo. Thupi langa ngati lituwe chifukwa chosowa mafuta akola jini, palibe kanthu nukapachika thupi pa mtanda. Wanthu andinene kuti nchovala zimasiketi zapeyapeya, koma chitenje chidakwatira tuyawa nkhale ntchafu simungayioneko. Inde iyenda choncho chachikunjakunja chachimizimizi, chikuyenda choncho bwanji nupita kukapachika thupi pa Gologota. Ine usanisokoneze ni mafashoni a dziko. Muyeso ngati bango ukuyenda, nikupita kukapachika moyo wanga. Tsitsi likalamba nditu simudusa liviro ni mmene muti nkambirana mazulo. Vimera milungu ya chikunja yokera pamadzi sidzadusa, chifukwa nukapachika thupi ine pa mtanda. Usanisokoneze. Kodi zikumveka izi?
Amen. nukapachika thupi madzulo ano azibambo tiyeni tapitira akazang'ono amitala tikawauza jeni tusiyana lero nikupita kwakapachika thupi chifukwa bango ngati ndodo lili kuyesa olambira pakachisi limene lidayenda pa Yesu liyenda nsopa ine akakakufunsani kuti nangadawa ukamuuze kuti Twaibu adasiya wanje 5 wana wophunzira ku Bishop Makenzi nkwataya dasiya makaladi kunjaku makosana nkwasiya chifukwa ndinali kupita kwakapachika thupi pa mtanda muyende nane mmawa uno makosana kudziko lonse lapansi mumve tsopano bango ngati ndodo likuyenda lidayenda pa Yesu bangolo lidamuyendesa kunjira yopweteka ulendo mpaka kukafika pa mtanda wapachikidwa akamunawo nanenso nukapachika mukauze ayayawo kumakomoko mukati lero nubwerera kwa akazi wanga nutuluka kumitala mfukwa nukupita kwakapachika thupi nangala nawa bola mkadalimako mwauza kuti sinikulimanso ulima wekha nikupita kwakapachika thupi wena ulephera kubwerera kumitala chifukwa yeni chatimalatazeni apachikati nkhani yosausa kodi malatateni amene mudayika ku nyumba ya mitala akuthandiza ni chiyani wakondedwa tiyeni tikapachika thupi pa mtanda nanzanu ndasiya nyumba nimamva sabata ya nthawi kuti alima wayamba kusasa nyumba imene ndamusira ija tamverani mtengo umene akuyisasa nyumbayo kweli ya 246 miliyoni ndayisiya ine imeneyo ndapita kwakapachika thupi pa mtanda chifukwa ndodo bango likuyenda ngati adayeza kachisi nikupita nithewera nanenso nikupita nithewera lomwero pa mtanda chifukwa akamabwera nipeze ntapachika langa thupi muchadweranja zibambo kumitala bwererani kumakoma ndithu mitala nkokoma ndithu chifukwa mumakhala muli m'manja mwa munthu amene nthawi zonse amakhala ali pa kampeni ya mkazi wang'ono simatha mpaka tsiku limene mkazi wamkulu adzamwalire ndi pamene kampeni yake imatha nthawi zonse amakhala pa manifestolo fotokozera kodi zikumveka izi Amen. lero ukamabwera kukisa ni mbuyo mmawa ukamabwera kukisa ni ng'anga mkuja ukamabwera kukisa ni mbali ali ni masitayiro osiyanasiyana chifukwa ni kampeni iyeyo ni kampeni master ani yosausa ndikuyitanirani kwa Yesu akazamitala idu amene mwakwatiwa akazi wang'ono imfa ikakupeza uli uchiwiri ni paulendo wa kugahena bwerani wa Yesu akazaku ching'ono ang'ono mudzakula liti mudzakhala wamkulu liti pauli nikuyiwa nayo ni imvi adakukwatira nilija mkale koma mudakali wang'ono yakwana nthawi yakuti mukhale mkazi wamkulu mwa Yesu bwerani wa Yesu musachitekaso ni chisamaliro chimene mukulandira mayi musade nkhawa kuti nanga ine nkachoka kumitala ndani amene atandisamale pakuti ine amene amagula feteresa pakuti ine amene amayang'ana chakudya ayi kukachisiku kuli mamuna Yesu wodyesa ndidampesa ine ntachoka kusataniki mpaka pano nukalowa chaka cha namba 8 chitulukire sinayambe ndayiwonapo imfa m'banja mwanga ya njala nikudya
okondedwa lova natine koma majuzi wa nyumba munachitobweresa tatu mmawa muniona navala juzina akupereka majuzi mkati mwa nyumbamu Yesu. Musadandaule mukapita kunyumba yaya nasiya kunyumbao ni masiya kupita kuchigayo kukagalisa ufoyera lero amanimbira foni akuti akukagalisa gayiwa ndakuti mukhala mitundu iwiri ya ufa. Akupereka chakudya musachite manthazi mayi kumitala bwerani kwa Yesu akusamalani ali ni chovala madyesa mbalame zakutchire anzanu adachoka kalekale koma adakali chinenepere mpaka lero sakuwonda kuti mwaone apa adachoka kumitala kalekale angoti mpaka mutaganiza zosiya wanu mwakwatire ali ncheya kuchita ukongola Mulungu amasamala bweraniko chifukwa tikufuna kupachika thupi pantanda bango ngati ndodo likuyenda kusonkhanisa kagulu kochepa kalowe mkachisi wa Mulungu ndi anthu ochepa chabe amene akulambira ni Mulungu mkati mwa kachisi kuti zikumveka makosana zimene. Amen. Amayi ndi abambo muchedweranji tiyeni kwa Yesu kuti zikumveka izi tiyeni kwa Yesu pamene tikufika kumapeto nthawi ya pansi pano pamenenso tikufika kumapeto kwa uthenga wa gawo loyamba la mmawa uno. Kodi mwakonzeka ndi chimene chikudza kutsogolo? Kodi mwakonzeka kulowa mkachisi kupanga mpingo umene sudzalamulidwa ndi mtundu wina wacha wanthu akutesa ukapolo mu Daniel chapter number 2 verse 44. Kodi zikumveka izi? Kodi mukundimva makosana? Amen. Tamverani okondedwa pamene akupanga kagulu kameneka kochepa kamene kakulowa mu ufumu wa Mulungu kamene kakupanga gulu Revelation chapter number 11 pamene kachisa kuyesedwa ndipo kuti bango likuyenda ngati ndodo ngati mwa kachisa mukafika pa verse number 2 mukhumudwa. Tamvera ni mpingo khani yokhumudwisa chapter number 11 verse number 2 ndipo bwalo la kunja kwa kachisi ulisiye padera pakuti adalipereka ilo wa mitundu. Kodi zikumveka izi? Ndi mzinda wopatulika udzalipondereza palibe amene atipondereze koma ife ndi amene atipondereze malamulo a dziko lapansi osati kuponderezedwa. Tamverani ine toto kunikhalira chifukwa ine ndine mzinda wopatulika. Kodi zikumveka? Ine toto kumampanga kulabuka nuko kuti mubaya ana wanga zondipondereza nodo. Ine ndine nzika ya ufumu wa Mulungu zonilamulira nakana zoniseweresa nakana niwona ubusa ajani niwona umgambwana kuti muzili mukangopanga china Bill Gates mwapangazo dzana udapanga vakisini lero kupanga soylent meat nyama ya wanthu utiona ubusa ajani ndiona mgambwana inasinidia nawo nubila uchile mkalima yanga mbatata ukakanimangira kutengoko ukanipe zilibekatu nubila wathu ine ndiona ubusa ajani uti mpakane mule salimi asamalime mcha
kuyitanisa ma big farmer dziko lapansi nkwauza tu musalimenso ine ndipanga chakudya. Wayamba kulankhula somwe zija nkalankhula ku covid zija. Wayambanso apa kuti chakudya chonse chita chichoke. Tamverani ine nono nipondereza koma ndili ndi mawu okondedwa akuti bangoli lisapite kunja kwa kachisi. Pamene pali nkhani amainga bambo muyezo wapa verse number 1 chapter number 11 umene ukuyeza guwa ukuyeza kachisi ndi olambira pa guwa. Kodi zikumveka? Akuti chiyeso chimenecho kunjaku chisapite. Number 1 mipingo imene ili kunja kwa kachisi mukayipeza kuti zimenezi simaisero. Zikumveka? Amen. Zimenezi zisinkhani kwakuti akumadabwa kuti atwaibonde ngakusataniki sifuna uthenga umene unde uti ngati zimene akulankhula ngati zikumveka nimesa dziko likutipangira zabwino tisadwale. Kodi zikumveka? Muyezo ukunja kwa kachisi sufika. Sono iweyo ngati uli kunja kwa kachisi umboni number 1 kuti ine ndili kubwalo la kunja nikuvomera chilichonse chimene chikuyika nchiyanjano ndi dziko. Bible likuti mukadzakondedwa ndi dziko lapansi ndinu abwenzi a dziko lapansi. Pakuti ubwenzi ndi dziko lapansi uli udani ndi Mulungu. Now zipangizo zonse zimene zikuvomera malamulo a dziko zikugula ubwenzi ndi dziko lapansi ndiye zili kunja kwa kachisi ndi zimene zikulandira malamulo. Kodi zikumveka? Abusa tabwera chalichi chanu chabaisa hayi akusalira ochepa koma wonse mamasika mavala. Okay, chabwera nice sanitizer azikasamba. Kodi zikumveka? Chili kunja kwa kachisi muyezo sukuyenda madzulo wanu masana wanu mmawa uno usiku tiyeni kwa Yesu tilowe mkati mwa kachisi tituluke kumakachisi amene apanga ubwenzi ndi dziko lapansi. Nthawi ino niyotuluka kuchalichi chimene chapanga ubwenzi ndi ine nulalikira tu pano na nzanu nipindula pawiri dabulo mmene linali kusataniki nnadi atu mamuna ndayenda atu ndacheza atu dziko ndakwera atu ndege. Kodi zikumveka izi? Makobiri tunakhala nawo nalankhula tunazungu kumayenda ni interpolator nacheza tu ni wanthu otchuka dziko gona hotera imodzi nakhala tu munthu osaphunzirane msonkhano wa UN kukakhala nawo buluduni nakondwa atu dziko iyi. Kodi mukundimva? Mmene ndabwera wa Yesu ndili kuona mzinda oposa Singapore. Nipindula pawiri munthune mmene ndabwera wa Yesu niupitanso kutauni yokongola ndikathana nalo dziko lapansi okondedwa akanipha niukalowa mtauni yoposa Edinburgh akanipha niukalowa mtauni yoposa Qatar akanipha nikupita kutauni yoposa Singapore nikaphedwa nikupita kutauni yoposa New York chifukwa kuli mzinda wokhalitsa Yerusalemu watsopano mmene wanthu olungama dzalowa nikukuyitanani mahule tileka limodzi tipita kumeneko tikalowe wotamba asiyani ufiti tizipita kutauni imeneyo wakondedwa nipindula pawiri ine nikusiya iwe tabwerani kwa Yesu tilowe kukachisi kunja kwa kachisi bongo silitaniko silifikako. Mukundimva? Amen. Na chikabwera chilamulocho
akakhazikitsa malamulo ozunzira na Mulungu chimene chichitike nachi. Kuli lamulo lina loopsa kutsogoloko la National Sunday Law. Kumveka Amen. Limene akakamize maiko onse munthu aliyense kupembedza tsiku la Sunday. Pamene patu tsopano mundimve akamanena kuti azakakamiza anthu kupembedza Sunday, asande nunde mmakondwera mmati ayi fetilikale muti muganiza kuti sichiza kukhuzani. Lidzakhala lamulo la different as you think. Ndicho siyana ndi mmene iniyo mukuganizira. Ni nkhanzatu pakhomo paiwe wa Sunday we pazizapezeka msilikali kukuyang'anira. Chifukwa chani sunapite kuja? Chidzakhala chikakamizo agenda ngakhale mapemphero akukachisiko azidzachoka ku Vatican sizawamba. Muganiza kuti masiku amenewo mmachalichi mwanu muzapangalele kukankhana kupondana kugwesana. Muganiza kuti muzakhala fire Sunday law ikabwera kuli fire akuta osachedwa. Nilo mulola nsanza eti unyadira ya amene azamve kupweteka nda 7th day ngamene azamve kuwawa ife asande tili bwino. Uganiza kuti sizakomera iwenso nga lamulo limenelo likangobwera ngati mudzakhale muli ndi moyo ndi limene lidzakupaseni verse number 2 ya Revelation chapter number 11. Bwalo la kunja kwa kachisi mudzaona kuti machalichi ena adzakhala akuyanjanabe ndi boma azidzayendabe bwino mopanda nkhanza iliyonse yolandira chifukwa adzavomera kachetechete kuvomerera kulamulo limeneli. Koma kagulu kochepa kaja kamene takapeza pa Daniel chapter number 2 verse 44 hafu yache. Koma Mulungu wakumwamba adzakhazikitsa ufumu umene suzasiridira m'manja mwaja kapena mtundu wina wa munthu. Kagulu kamene ndi kamene kali mkati mwa kachisi pa chivumbuluso chapter number 11 kali m'bwalo la mkati kakulandira nawo miyezo ngati bango. Mmene amuyezera Yesu ndi mmene awayezeranso iwowa. Mmene akuyezera kachisi ndi mmene iwonso ali flexible amayenda konsekonse. Kodi zikumveka zimene? Amen. Akuchita chani mkachisi? Akanena kuti kuyeza kachisi ndiye kuti akumvera malamulo onse achipangano chakale chilamulo. Kodi zikumveka izi? Muyezo omwewo ukupita pa guwa la nsembe ndiye kuti akumvera zonse za Yesu. Ndiye kuti aponda kuchilamulo cha aneneri ndatu. Kodi zikumveka zimene? Onsewa azungulira akupanga chipembedzo akumvera nda Mulungu yekha. Basi Daniel akutika guluko sikazasiridira mtundu wa munthu. Kazi zasonkhana ndikumayembekezera vumbuluso lochoka kwa Mulungu. Satizayembekezera wolankhula alankhule nda America ayi. Satizayembekezera kuti likulu ndi limene linene ayi. Iwawa atasalidwa ku dziko, wena atamangidwa, wena ali kumapiri, wena ataphedwa, kampingo ka mbewu yosala kadzakhala kakuyembekezera kucha kwa mbanja kucha kwa tsiku lakulira kwa lipenga kuti papa akuyang'ana pa mtambo ulendo kukwatulidwa kuchosedwa ku dziko lapansi atapita anamwali amene sadagone mamuna ku dziko amene akubwera kudzatengedwa ukwatula ankati mwakachisi wosata amene ali pa mgwirizano ndi dziko angakhale chili chalichi chili kunja kwa kachisi chifukwa chili pa mgwirizano ndi dziko. UN akuimvera
boma akulimvera, UNICEF ayimvere, WHO ayimvere, amvere, ali kunja ni bwenzi la dziko lapansi. Akabwera budulu chakuti kuchokera Middle East akumulandira akuti ife andi wathu. Akabwera achimwene acha kuchokera mu Vatican akuwalandira akuti ife ndi wathu. Ni bwenzi la dziko lapansi. Mukamapanga ubwenzi ni dziko lapansi simasala chikhulupiriro. Milungu yonse mmanena kuti tikupembedza mulungu mmodzi. Ndichichewa chikumveka lero ngakhale mchipembedzo changa ayamba kulengeza uthenga umenewo kuti ife namodzi ndi zipembedzo zina musatigawanitse. Bwenzi ni dziko lapansi mumatolera chibuda, chibahai, chishinto, chilastafaria nonse mumakhala pamodzi. Ni kunja kwakachisi paso mutayerekeza kutenga bangoli mupite mukaliyese kuchalichi chimene chili kunja ndiye mnyala itu. Chokani Twaibu ncha satana kwabwera wina wake waukira zimene akulankhula za kusatani ayi ndapita ni bango ngati ndodo lukanidwa. Uli wanthu adathamangisidwa mzipembedzo Mulungu atavumbulutsira adayesera kutenga uthenga wa bango ngati ndodo. Muyerekeze mumve zimene akulankhula achayina kama chalichi sanga ulandire chifukwa chake mukulalikira uthenga pamaloota olakwika. Simungalalikire choonadi pa ground ya satana. Achilandira mutchedwaukira kuti sadantero Paulo akulalikira uthenga choonadi cha Mulungu bango ngati ndodo asalika pamuyezo wa chipembedzo cha chiwiri anati gwireni muponyere kunja mumuphe. Ni uthenga umene suvomerezedwa. Musayerekeze mukalalikira uthenga umene kuti muyanjane nawo. Akufuna musilalikira uthenga wakunja kwakachisi wa ubwenzi ni dziko wosonkhanitsa abwenzi ambiri. Uthenga wa chigololo wopanda mamuna weni wokulamulira. Kodi zikumveka zimene? Akuti nonse azipembedzo zosiyana kukhala pamodzi. Akayimirira shinto rikama ya shinto sha rikama nonse ya shinto sha namadiventiwo khani osausa. Akayimirira msilamu pamene Bismillahirrahmanirrahim. Zabakumurahi. Tose manja mwamba. Khani osausa. Ndiye kunena kwa kuti ayi Mulungu wathu mukumudwa ndikamafika kwathu ndi pamene mukazindikira kuti sanali Mulungu anali mwala pansi pakabokosikena. Mukazidziwira mukakafika kwathu mukakhumudwa mukamakafika kuti sanali Mulungu sunali mtanda wa Yesu koma anali namusi. Muzikazidziwira mutafika kwathu khani osausa. Pamene muzikafika ndi pamene mukazindikira kuti sanali malawi ya moto kuyimira mzimu. Khani yomvetsa chisoni mukazindikira kuti chinali chipangizo chakupha, free finger of death. Pamene adaphera chikhulupiriro chija chotsutsa dziko. Chibwererani cha malawiwa chimene akugwira ni kufafaniza chiphunzitso cholimba cha 1844. Khani osausa muzikazindikira mutafika kwathu. Miyendo ili mwamba. Nyimbo za Mulungu zili mmanja. Zolembera za Ellen White zili mmanja. Ulendo nazo wakugahena. Mukazizimukira pakhomo. Mukakhumudwa. Mukakafika kwathu.
ndi pamene mukadziwira kuti tidapembedza mafano. Pano tabwera ni uthenga wabwino, bwerani kwa Yesu chifukwa ndiye thandizo lanu. Kodi inu pamene mwakhalapo muli mkati mwa kachisi chalichi chanu chikususidwa ndi dziko kapena chikuyamikiridwa ndi boma? Ndifunse kawiri, chalichi chanu chikufunsidwa ndi dziko kuti chayima bwanji kapena akuchiyamikira? Makosana, uthenga uno womaliza, Yesu akusindikiza zisindikizo pa mpingo wake. Ndi nthawi imene akupanga tsiru anachi, ndipo anawa kuti aoneke kuti ali ndi chizindikiro kuti achitidwa tsiru, ndi pamene akukhala osiyana ndi dziko lacha, pamene akukana machitachitacha a dziko lapansi. Mudzinena kuti akutidinda tikulandira tsiru, mukuchita zonse zimene dziko likuchita pa dzina longotipusisa kuti mpingo osala uja akunena ife musali mpingo osala, mupusisa nda mufuna mugwira ukapolo wanthu, umauza kuti ndinu mpingo osala, wakhalira pati mwasala pati pakuti mwajoyinana ni chikunja, mukudya zonse zimene Lusifera akupereka. Ndinu mpingo osala, mpingo osala mpaka dzakukamwa. Tandi ndinu mpingo osala, chimasido mpingo osala. Ndiwanera wanu, ina ndiwanera uwu mpingo wasala ujau. Nimamuza mzanga kuti kama mbale wanga ine nikudziwa kuti ndi munthu sanali mneneri, koma ngakhale ntanena kuti ere ni waiti ndanyamata nzako mapainia ajamuna zusa chipembedzo chathu auke lero anganene kuti iwe ni mpingo osala chikukano chicho, angavomera kuti mpingo osala uja ndiwu. Mupusisa ndani? Pali mpingo uli mkati mwa kachisoko chino. Tiyeni tisipita kuti kwathu. Kodi zikumveka makosana? Nthawi yakwana yakuti inuyo lero muthenga umenewu muzisankhire nokha kuti ine Ambuye ndikufuna kukhala wanu, ndipo ndikufuna kukhala mpingo umene mukufotokoza ku Daniel chapter number 2, mpingo umene suzalamulidwa ndi ufumu wa munthu kapena gulu lina la wanthu kapena mtundu wina wacha wanthu. Kodi zikumveka? Chisankho chimenecho chikutengereni ku challenge chomuchallenge satana kuti sopano iwe nkhandwe bwera unditani pano undipeza. Makosana, lero tisankhe kukhala timu ya mpira imene itimenye nawo mpira muchisauso chachikulu. Pakadali pano Mulungu akusonkhanisa first 11 imene ipange survive pamene tikulowa mu new world order, mpingo wokhalamo wa Mulungu. Kodi zikumveka zimene? Unalimo mu nthawi ya poleka amautenga nkukawika ku holo kukaudyetsa kucha ku mikango, amautenga kuoponya mu msinje. Unalipo ukufunikanso m'masiku akumapeto mpingo umene ukakhale uli kuchichiri. Mukale ndine zuwalo kwa usiku kwenzisoa ndilibe wina wanditandiza ambundinu kale ndinetu kamoyo kataleloli zizajokanso zivuzantiko zimazindika sonekazo simuzindika nkale ndinetu
Amen. Mpingo wa Mulungu. Amen. Ndetisamale chifukwa tikutengedwa tikayikidwa mu ndende sakatisira nyimbo za Mulungu. Tikutengedwa kupita mu ndende sakatisira Bible. Makosana tiyeni maganizo wathu. Nyimbo zimenezi tizikayimba magulu mene tisathawire ngati mpingo wa Mulungu. Ena apita kumapiri, ena akakhala ali kumisinje, ena akakhala ali kuja kundende. Titachoka m'manyumba tilibe kanthu. Makosana tulusani nyimbo zanu, tiyimbe nyimbo imeneyi ngati nyimbo yachilimbikiso ndi kukonzekera kumene tikulowera. Kodi ndi nyimbo yani 29 imene muli nayo? Tatsekulani nyimbo imeneyi tiyimbe. Tikonzeke okondedwa kutsogolo kukubwera mayeso. Mbukale ndine dzuwa lalowa wagwa usiku kwenzilisowa ndilibe wina wondithandiza wamphamvu ndinukale ndinetu kamoyo kanga kataleloli zitachokanso zituza nziko zimasitika zoonekazo simusitika kale ndinetu nkoma kale nakalisa pano mbukale ndine muzachokenso sipempha kuti mbuye muzonse nkoma tunukalise ndinetu ndifuna ino dziko lonselo ndimphamvu yanu ndidzasungika mukadzokola zindiwopai sana usiku kale ndinetu adanizinde komba mulipo mbulese toka ndichisonije ikaza imfanzale mandima mwimfande moyo kale ndinetu. Yatibwereze verse nomaliza. Adanizinde komba mulipo mbulese toka ndichisonije ikaza imfanzale mandima mwimfande moyo kale ndinetu. Mpingo wa Mulungu, tiyeni tikhale ndi moyo pakati pathu ndi mtima wolingalira pamene tili ndi kuzikonzekeretsa nyengo imene tikupita. Ngati tikudziwa kuti munthune ndili kunja kwa kachisi pa zifukwa osati za tchimo zokha, koma nthawi zina chifukwa cha misonkhano, chifukwa cha magulu, chifukwa cha malo osiyanasiyana amene ife tikudziwa kuti anatipangitsa kukhala kunja kwa kachisi. Tiyeni tikweze manja wathu kumwamba ngati njira yogonja, njira yomweyo ikhale ikutipempherera ife kuti Ambuye ndilowetseni mkachisi chifukwa pandekha sinditha. Timpemphe Mulungu, titakweza manja wathu kumwamba ngati chizindikiro chompempha Mulungu kuti pandekha sinditani ine sinditha chifukwa nthawi ndikupitayi ndiyowawa kwambiri. Mulungu mukhale ndi ine ndikudziwa kuti adani alipo. Tipemphere.
Mulungu wakumwamba ine mtumiki wanu mmawa uno ndikupempha chifundo chanu m'malo mwa anthu onse kuti mutichitire chifundo pamene mukukonza dongosolo lakachisi woona, pamene mukukonza malo ankachisi mukonze malo aifa amene takweza manja payekha Ambuye. Chifundo chanu chitifikire, mutikhululukire zoyipa zathu, ndipo mutichotse m'makachisi ndi m'malo akunja kwa kachisi, mundilowetse mkati mwa kachisi kuti mmenemo ndisindikizidwe chizindikiro monga mpingo wotsala umene ukusakidwa ndi njoka. Tikudziwa kuti njoka ikulavula madzi ngati misinje, kuti ngati nkotheka akakokolole mkazi, akokolole mpingo. Madzi amene njoka ikulavula akufika ku mbuto yanga, komanso afika ku mbuto imene ndibisale, ku mbuto imene ndikakhala ngati munthu wotayidwa wosazindikira, wosowa thandizo. Njoka ikakhala ikulavula madzi ku mbuto imeneyo chifukwa cha chisankho chimene ndikupanga lero. Koma mundichitire chifundo ndipo mundisunge kuti pamene wena akukokololedwa ine ndisakokololedwe nawo. Mu nthawi yakumapeto ino sindikizani chizindikiro pamphumi panga ngati mwana wanu olowa mkachisi, ndipo ndavomera kukhala pamuyezo wa bango ngati ndodo. Mundiyeze konsekonse ndipo ndipezeke opanga qualify kukhala mkati mwa kachisi. Ngati chipembedzo changa kapembedzedwe kanga kali kakunja kwa kachisi, bwalo lakunja limene mwanena kuti kusayezedwe, musadatseke chitetezero, mundilowetse mkati. Mudakali pa mpando wa chitetezero, mwatenga anthu awa kwalowetsa mkati mwa kachisi. Mwachitire chifundo chifukwa cha zimene adalandira kapena kudya kapena kukhala nazo mwamantha, moopsezedwa kapena mosadziwa. Mwachosere mapoison a mitundu yonse ndipo mwalandire mkachisi wanu. Gawo limeneli litsegule mtima wathu, ndipo ife amene tikufika pamaso panu Ambuye tikusoleka kuti mulowe mkati mwathu pamodzi ndi mzimu wanu woyera. Muyambe kutitsogolera pakati pathu Ambuye. Pala azibambo amene takhuzidwa nawo ni nkhani zamitala, tikudziwa ndizomvetsa chisoni kusiya munthu popanda chifukwa, koma mutithandize chifukwa chimene chayipezeka nchakuti mitala ndi tchimo. Sono chifukwacho nchachikulu kwambiri, sichikuyenera ine kukakamira kumeneko kapena yawo kukakamira. Kotero ndikupempha mphamvu zanu Ambuye zikhale pa lilime la azibambo, lamatembenukire mtima woona, ndi lilime lakuthwa ngati lupanga lothwa konsekonse lochokera ku mawu anu a Mulungu, likafike madzulo ano ku mabanja ang'ono kukathetsa pamene akubwera kwa inu, wena pamene akusanzikanso m'mitala. Yehova mukhale nawo, ndi ntchito yayikulu, ndipo muthandize kutsutsa chikumbumtima chawo. Muwasolese mtendere kuti sali pa malo abwino abwere kwa inu. Ine tunupemphera m'malo mwa amenewa, pamene mukulandira ine mwalandirenso amenewa, mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Umboniwu ikanika ya zopereka. Umboniwu ikanika ya zopereka. Yesu bali utilete.
Wale nimezeka ndino ufumu ya ulemerero Yehova Mulungu wa Abrahamu, Isaki na Yakobo. Tukutokoza ipako hizi pande zanu. Kisha katibeke tusile kama jamanu uzimu zidandie zikuchitika monga mufunira. Amene mbangi atopeka yeji na ndemi tinatofoka ipo uza jile zatu Yesu Khristu mtongozi. Amen. Amen.